Ken Kallast, võit käes, kolm mängu, kolm võitu, taga null, teeb tuju heaks küll ilmselt. Hea minna pausule sedasi. Sinu enda jaoks täna kes kaitses 90 minutit? Eks sa oled elu jooksul igasugustel positsioonidel mänginud, aga kes kaitses 90, millal see oli viimati? Paneb mõtlema. Ei tea, jah. On üldse olnud? Ma arvan koondises kuskil. Ma arvan koondises oli, jah. Tundsid ennast mugavalt, mõnusalt või oli sellist enda otsimist ka natukene ikka? No ma olen praegu päris palju mänge mänginud, kes kaitses, et enam vähem nagu saan aru, mis ta tahab. Eks vähe lihtsamalt tuleb tegutsuda vahest, aga üldjoontes nagu midagi hullu ei ole seal, jah. Algus on teie jaoks olnud hea, no seda võis arvata, et Kalev teile täna 6-0 kinkima ei tule. Oli see mäng enam-vähem selline, nagu oodata võis? Ütleme nii, et esimene poole kontrollisime rohkem mängu, et mõned üksikud olukorrad, mis tekisid Kalevil, oli pigem nagu enda lohakast eksimustest. Teine poole kadus distsipliin ja sellegi mängu julgus ära. Et eks ka Kalev ka tegi korrektuuri, pani suurt rohkem jõudu ette ja eks seda natuke ei ole, et kui läheme riskile pressiga, siis võibolla üks pikk pall ja on 2-1 ja nad on mängus tagasi. Paraku neil tekis ka siin nii üks värav, kus vist oli sulu seis ja ikka see paar ohtlik olukorda, mis tegelikult teeb natuke äravaks, et ei ole nagu mugav mängida sedasi. Nagu sa ütlesid, kolme võidu pealt pausile hea minna, muidu võibolla oleksin küsinud, et kas teie jaoks natuke halval hetkel, kui hea minek sees, aga selle viimase vastuse pealt on ka asju, mida nüüd saab pausi ajal just parandada jälle? Noh, parandada on palju, et meil on ikkagi tegelikult suhteliselt hea sügav sats, et iga üks võitleb oma koha eest ja tase on suhteliselt ühtlane. Kuigi jah, ütleme, et täna jääb see teine poolega veits kripeldama, et nii palju nagu lasime juba lihtsatest olukordest tekkida väga ohtlikud momentid, et endal ka siin paar apsakat, et eks tuleb nagu ühe julgemat tegutseda ja õnnesindlama olla. Said viimased mõnikümmend minutit Kaspar Lauri vastu mängida, kelles siin viimastel päevadel on palju juttu olnud. Oli seal nüüd seda taset ka millega poole vastu minna? Jaa, tugev suur poiss, et mulle meeldib, ei kuku kergelt, ei... Eks tal ole oma see pikkuse ja see tugevus on tal hea, et nägime varasemast mängudest, et mängitakse tema peale ja suudab hästi pikendada, aga tubli noor poiss. Poola vastu, mis tunnete mõtetega sa ise lähed? Ikkagi elu üks suurimaid koondise mänge minu jaoks, et nagu... Ütleme jah, et peate olen nagu... Energiat on sees palju, et tahaks juba uhada, aga... Emotsioon on praegu teha, et selle pealt ei jää minna koondisesse. Olgu, aitäh sulle, jõudu!